បាទជំរាបសួរបងប្អូនទស្សនជនបាទយើងវិលមកជួបគ្នាហើយវគ្គនេះជាវគ្គបញ្ចប់បាទវគ្គបញ្ចប់ហើយនៅពលមានទៅពេលរាត្រីយើងនេះគឺម៉ោង 所以ទៅស្វែងរកយកព័ត៌មានដើម្បីជម្រាបជូនដល់បងប្អូនទស្សនជនដើម្បីជាទស្សនានិងជាជ្រាបដើម្បីជាព័ត៌មានបាទឥឡូវនេះលោកចន្ទ្រាសូមអញ្ជើញបាទបាទនៅក្នុងកម្មវិធីព័ត៌មានរាត្រីនេះដែរគឺយើងមានការឧបត្ថម្ភធំជាមួយនឹងAK ដងរ៉ាមីបាទគឺមានចំណាញខាងកែសម្ផស្សតែម្ដងបាទគឺអាចធ្វើវះកាត់ខ្ទង់ច្រមុះបាទហើយនឹងបូមខ្លាញ់ចេញពីសារពាងកាយដោយបូថប់បាទហើយជាមួយនឹងការវះកាត់ ខ្ទង់ត្រង់ត្រីភ្នែកបាទចាក់បំពេញមុខផ្ទៃមុខផ្ពាល់ចកាចរមោះបាទហើយជាមួយនឹងការវះកាត់ដើមទ្រូងធ្វើឲ្យដើមទ្រូងតឹងណែនបាទហើយវះកាត់ស្បែកមុខបន្តកោសិកាខ្លាញ់និងវះកាត់ចង្កាស្រួចចង្កាប្រេងបាទហើយនឹងមានបូមខ្លាញ់ក្បាលពោះបាទបើសិនជាអាយដាមអស់លោកដែលមាន មិនថានេះសំបីតែសុភាពនារីអីដែលគាត់មានខ្លាញ់ក្បាលពោះលោកនាយកបាទគាត់អាចធ្វើការសម្រោះបានដោយមានជំនាញច្បាស់លាស់គឺការបូមជាតិខ្លាញ់ចេញតែម្ដងបាទគឺមិនប៉ះពាល់ដល់សុខភាពនៅឡើយបាទហើយអ្វីដែលពិសេសនោះបើសិនជាអស់លោកអាយដាមលោកជំទាវលោកស្រីនាងកញ្ញាដែលមានចំណាប់អារម្មណ៍ហើយចង់បានសម្រោះស្អាតបាទសូមអាចទំនាក់ទំនងតាមរយៈលេខទូរស័ព្ទ0985 95 57 57 57 ហើយនឹង 0969 95 57 បាទឥឡូវនេះគឺបើសិនជាអាយដាមអស់លោកលោកស្រីនាងកញ្ញាបាទទំនាក់ទំនងមកពេលឥឡូវនេះគឺយើងមានការ discount ពិសេសជូនរហូតដល់ 30% ឯណោះបាទគឺជាការបញ្ចុះតម្លៃដ៏ពិសេសហើយ ដោយ AK គឺជា clinic កូរ៉េដែលមាន doctor មកពីប្រទេសកូរ៉េបាទនៅចាំ បំពេញនៅសេចក្តីត្រូវការរបស់ ទូទស្សនិកជនទាំងអស់ដែលមានបំណងចង់បាននៅសម្រស់ស្អាតហើយជាមួយនឹងភាពខុសប្លែកហើយនៅអ្វីដែលចង់បានបាទ គឺមានន័យថាភាពខុសប្លែកពីសម្រស់អន់ទៅសម្រស់ល្អបាទដែលថាធ្វើឲ្យបរោះបរោះលងនិងសម្រស់ស្នេហ៍បាទគាត់ក៏លេខភ្លាមបាស់ជើងផ្លែតបាទផ្លែតហ្នឹងគឺមានន័យថាគាត់ឡាយតែមើលរូបកញ្ញាហ្នឹងស្អាតពេកភ្លេចមើលទៅអាផ្លែជែកក្រុមបាទសបកជែកដាក់ក្រុមល្អបាស់ជើងបណ្ដោយបាទបាទន័យថាអីន័យថាតែបានចាប់អារម្មណ៍ខាងក្រោមណាលោកចន្ទ្រា បានចាប់អារម្មណ៍ក្រុមមានសបកជើងទៅពេលចោតខ្ចន់ប៉ៃលើបាស់ជើងបណ្ដោយបាទបាទនេះសារអីនេះសារតែបានចាប់អារម្មណ៍ខាងក្រោមណាលោកចន្ទ្រាបាទបានចាប់អារម្មណ៍ខ្រមមានសបកជើងទៅពេលចោតខ្ចន់ប៉ៃលើលងនឹងសម្រស់ហ្មងផ្លេចទៀតបាស់ជើងនៃសារសម្រស់ទៅដែរបាទចាកាប៉ិនថាបាទសម្រស់គឺជាថ្នាលតាក់ទាញមួយដែលធ្វើឲ្យបរោះបរោះហ្នឹងគឺបាទពេលខ្លះគឺភ្លេចភ្លាំងស្មារតីមកភ្លេចហ្នឹងបាទចូលទៅគេឃើញ
quật hai tay bàn thay môn đôi giày mình miên sầm rót sauce ăn theo sót tại ở lâu nãy cứ thua rồi quật sauce ăn chẳng đi và cứ cứ ở vậy để thua rồi miên ca chậm ăn nó cứ để xa quật bữa dân chỉ quật ăn ở mau hàng ak đong ra mí nó cứ phiệp ở vậy để nhậm ăn nó cứ ăn thua rồi mật phe rồi có mình đâu để quật score quật bị đam mau hay nên chỉ muốn đang quật khóc lại bà chương trình về vì muốn á bà chắc bà này chỉ đương môi bom bốn tuổi xuân bà được trong những việc tăng đám chứ người ta lớn ít mấy chơi TV như mấy ca xả cá chỉ môi đang ek chứ
khang khai clinic cái sủng pho đó để miền doctor chấm niêng mà bị bệnh tế khởi để bằng cái sủng pho chun ở lô ở đom nhà niêng cảnh nhà để trong bàn sủng pho sạch bà dương khởi ấy tu khởi đã ra khởi được ở đó bà cứ trai tạm miền là rút sủng pho sạch nè nè bà mục sạch thưa ơi đẹp nè dương từ ở kia tiếng rút khiom tiếng lục chân ra cái đó con là lấy khởi sủng rót là tuân cho cô ngay và tuân cho cô là đuôi bà chương ngay nè nè ngay mình đang thay rằng mình đã luôn giúp bờ khơi sạt sạt trên miền tây nâng này bờ khơi sạt khó cô miền tây đã tận tây hiện tịch hiện sạt chẳng ổn đi bà chưa kêu miền tây cục nia được o bà đây miền tây mỗi chuyện miền tây này ha miền tây mỗi chuyện miền tây sạch nhiệt nhiệt chỉ mất bà nhưng mình ai thay ổn miền tây tịch miền tây bàn đi nhưng miền tây được o miền tây miền tây bay chạy khó nia bà miền tây mỗi ai khai thì chia đại cù chỉ vứt miền tây mỗi ai khai tâm chỉ nè mật phe miền tây mỗi ai khai tâm chia rập àn bà đang này nàng ngày chắc bị ai mình sai mỗi khai thì đại cu này chỉ vượt đấy lục chân ra và đôi lục chân ra với một cái mới là không ai cô cho em tu với nó sợ ruồi mục chân riêng chân sầm bò chân tập triệt thiệp nông sầm prom mục muốn sầm bò prom mục muốn cho so chưa lục chân ra thì được nhiều mới cho ba đây và nhóm từ AK á nè nó ngày như là ram play là nghe tới nhóm từ riêng thế và chân ok lục chân ra đấy chân những miền bồ miền mũi tiết là đập bay rip chụp rip chun đập bom ôn tu chun chụp bom miền mũi để mình chọn được nông phê đi bà chân sông lục chân ra thì ca chun đập bom ôn tu chun bà và là này cứ riêng mũi để tẹt tông chụp mũi năng bồ tát sát na tiệt ra bà này cứ lục sân khẩn và đồng hai bạch bồ tát rốt đo đó mình làm lại cho được vật nhổ mà nó khai xoài riêng và khai xoài riêng và nếu bất ngay thì đọc khai cả đá cho năm phía bọn buôn lộn sân khân và chúng nuôi ca tí đây ca cái nạc đó là trái phòng tiền lộn lòng chai và nâng hai bà phút tử rụp mùi ăn nâng thay với ca chúng luôn bà mùi bọn bì rồi mà phê bà bà đó là cho được vật nhổ vật này dân thật nó không phùm nhổ khung nhô sọc cầm bông rô khát xìm riệp và nông ở các nước đa lục sân khân và bàn thay tới căn bột bò đi sát chấm nó chương vọt đời lục nâng khát khom chui văn nhô bằng tỏ tiết và đời lục bàn khơi người ca khoác khát chỉ tràn đôi chia sạc đỏ thông xâm sky và nâng xà la cho tiên chỉ đàm tại trai qua tới ca vọt nâng khả nặng nâng cái nạn cam mặt ca vạn nhô và prom trang put bờ sát chấm nó chương quan tưởng o sôm thay chấm nó ocon dạng chơi chơi chấm put thực chất chơi thay rồi bao lục sân khấn và prom trang lục lai chai và nâng sôm ở lục tiếng pi chụp put tập po chụp nơi chơi chấm nha group hiệp kịch group pe về lia và bà nên là chưa phổ miền mũi và chụp được từ bóng ôn tuổi xuân từ không được làm thế chưa chun chiệp thả bà chưa phổ miền bà tôi chỉ giang na cả đói bờ tây dương chưa bờ tây mũi để can sát na và cột nên chẳng mình men trầm tài cao thả cột bò sát trong nó chưa hoàn thế chẳng nói chuyện nông thế cứ đội miền lục lục sân khẩn á, lục sân khẩn này, cọt có lục bàn thưa bồn thưa tiên đằng miền ca đằng hai và chay đằng bay tôi chui co sang vọt nó khai xìm riệp mình chăng đấy, và nó vọt nhô nó khai xìm riệp ở lục cái nhà bàn khơi rụp hiệp ấy, hiệp sọt sai, đằng hiệp sọt át, đằng hiệp ở cha này và rụp bột bằng co rụp bột mỏ ong để bàn sang song đó, đằng miền tầm hôm thông đại kêu kêu óc nia cua để mưa tới cua chập rom cọt xe để tha thưa ơi rom bong ôn tu chân miền ca cái hào tha chập rom từ lớn này ca sang song này rút bút mà co nở vọt nhổ đi bà hay nị chỉ riêng mui bong ôn tu chân bà mình tha nó nông nó cào tê tê xong bong ôn tu chân ai chui chi cái hào tha và chay rồi chi phía cái tiên là bay chui co sang vì thay này tới đây dân miền ấy tê một cái này dân thưa bón dân thưa bón bàn bón nè đây và dân thưa dân người này thưa bón bàn bón đây và thưa ấy xế nhưng mà đằng ấy nè bàn ấy nâng một với nhảy và chân miền này tha
dương ở khnề cơ cuộc kết đai chúng kết tha rương bong bồn chi vật dương chi xe chi vật khmai tại mà đong cứ đai can sasana và phật cứ pin chật năng sบาย chật na năng ca thư bon vấn đai co chấm sôm chụp tới bong bồn na ca thư bon dương cứ sôm ở miền ca thư bon ở miền ca prom bây giờ đai đôi chi giang nam mấy dương còn mình chọn ở miền chun chi ở ca đầm bay do pe bê liên đầm bay từ bọc pra rồi từ chọ ca vô thả bị ca bọc bóng ôn thả bị ca tích tụi cái đây còn đi khỏi chỉ như chiêu mà bọc bóng ôn này chân dân thư bón cứ dân thư đầm bay đây sẽ chật chất dân thư bón cứ dân chọn bàn bón mà quên và dân rạp chiếc nít chiếc cao cứ dân chọn bàn phò lò mà dân rạp khuôn dân quên chân chân ở phê khách cứ dân gọi đoàn đăng đai miền chân khách chiếc ở cả đầm bay vô cả và vô phút sá sá đầm bay tiên vô phò bởi dạy bọc luôn và chân xong bọc bóng ôn tụi chân và xong chiếc tha chấm bua từ internet ở trên TV dương khiếm cứ xong chấm riệp tha away để buộc khiếm bạt bàn chấm riệp nâng sọc sai chui nói miền ca chui ní cứ buộc khiếm bạt ở miền bầm nong trong nâng can thạ vi ca bỏ bom ôn thì chắc bom ôn ai chạy tô màu từ internet ở trên TV hơi kháng khiếm nâng này nóm ai bom ôn từ chốn ai thạ vi ca nâng tận đo cái nạ cam ca vọt tại mà đo và cứ khang khiếm mình trong bà bò nơi thạ vi ca vậy được oh đây còn tại còn cái ca chui nâng chui đo chỉ bò miên nâng chui thôi mấy ở bột bò sạt chấm nọ chừng vọt cái đây rồi bột bò chật chay nó không nông được cao thì cái đây xong mọi chui đo vọt từng oh nâng nè và đời xa này cứ dân cho bà ca khoa khát để ca sang song ấy đôi chỉ vọt môi nó khai cái vùng chân nắng quan tâm tập lục miền phật ca tha tâm tập song bàn bẹt cả đào tê chẳng nơi mình đang chỉ ngày nào chọp tê bay đập chân nam bay đấy bay tận đập chân nam bay mình toàn chọp tê bà chẳng mình này tha khoác khăn na của tam cực mơ tơ nó vọt là nó khai cái vùng chân nắng luôn mình ta để vọt nó khai sim riêng đi nhưng mơ tơ miền đom miền ở lục là nẹt miền cái hào tha sập rót thô là miền thôn thiên trơn á còn ai chui ai và sân tập biên bom u nam miền non trong chui mình thay tiếc coi chỉ riêng là ở đây là bây ở cả sáng sáng đi là ha bán chọp bàn tay ở bây được trong kết nối cứ bom u ai chui từ đó là vọt nâu ha phim cao cả và như này nâu khai cái phong chân nắng đấy cứ khoác khăn là và giờ kết tự đập bay chân nam hơi còn mình toàn bán sáng sáng ấy hơi tê khoác khăn mình tên mà hay đập bay chân nam mình toàn được bán hơi mà say mới đấy từng bán vẽ cả đảo và hay dương khơi nhái về cả việc mà đặt rụp hiệp chia rụp hiệp để bay chun ở bờ bốn tổ chun bàn triệp thả cá khoác khát ở bờ vọt nó khèn của vùng chân nắng núng cứ việc cá khoác khát đòi việt nam bờ bốn của cha này tới bay chân nam hái một toàn hái tầm bàn bẹ cả đào ban đi chỉ đứng muối để bẹ bòn ở rừng phật sơn nà và xong ở bờ bốn tổ chun mới thả triệp hay thượng bốn năm nay thượng bốn nó về đại dương rùa cái hạt nó khai phơi mà đấy và bên tai và dương bịa nước cái thai dương phơi chùm muối nó phục mà đại bò dương bên tai và sân chia ở lục xây từng ở để thả bàn phơi bòn hay ai và thả nâu cay bị bòn chùm muối nó từ so cả láo chùm sẽ phục mà đại dương ai bò bay bò khla khla chui đó là vọt nó khai phục chân nắng đi mà đời lục miệng phật cả thả cho mình chọp sờ lá chăn sờ lá phật cả và nên là bây tục ơi để thả tục cái lại môi sập rạp bột bò sát chấm nóc chật ngay để ban về bón tiền mà đong ban chơi từ cái lại nâng đầm bay thử bón thử tiền và cái lại sru ba cái lại sru đầm bay thử và thử bón thử tiền và chẳng xong học quân mong ôn từ xuyên ban đi chia bổn miên và chăm thứ ngay để khiêm bát mình sụp hoan hay là lục di chân ra và ban rì cà chun đọ bom ôn tư chun nó thay này hơi thay này cứ thay đồng bông này cả cái hai tháng nó pe để bổn miên được đấy pe giúp cái ta pi mau mà muốn đọ mau đọ muối buộc chấm bát để miên bàn lợi riêng dùng giọt sòng giọt bổn miên buộc chấm luôn này cả hai lâu phải chạm thay ngày và chạm thay ngày cứ buộc chấm bát nâng rì cà chun đọ bom ôn tư chun đồng bay chia sầm đạp chẳng có lâu nâng cao tê đồng bay tu sơn na hay chia bọn miền chiếc được bày thả ta không một ngày miền hạt cải cả láng khá và chân lục chân ra miền ấy vẫn thay em thế nó quanh hạ bộ miền ấy bà và nơi khăn ông nó đá bà tu âm ở JTV có sống xóa cung chỉ muốn nâng tu sẽ cái chân được bà là miền bọn miền ở vậy đã bị xe hơi thú mây toàn hạt ca rư cả chụp hạt ca nơi cả lại nà để chân đo hồi kháng tu âm ở JTV nâng chụp sọc xài bà cứ tu tu khi bà sống tốt và
cứ tu tu sinh cái chuyện mà ai tầm nét tầm nông tam lấy từ sáp và đại miên là lấy xôn bài sắp phẩm bốn và phẩm môi rồi cao sắp phẩm phí nâng phẩm bay rồi học sắp phẩm phí nâng môi phẩm quan tiết cứ lấy xôn đọc phẩm môi hai sắp phẩm bay mà phây phẩm nâng học sắp phẩm phí và ní cứ trên lấy xâm rạp tầm nét tầm nông rồi bỏ đại miên toàn hạt ca rư gò bong ôn tu sinh cái chuyện đại miên rương ở vây để trơ ca ao khăn khang ở phía nghe xa bỏ đại miên rồi bỏ tu âm HTV làm bây giờ tập đặt vô rụp hiệp rồi gọi ai call mau tam rồi vậy ba xong xong nâng ba xong operator xong mà bằng hai như lấy tầm lại tầm nôm mà đóng tiếp lại ban du tích làm bây giờ bằng ôn tu bằng ôn tu sinh lịch chuẩn nhớ còn ban chuyên tha nó về để ở lâu còn ban phổ miên rồi còn miên phổ miên toàn hạt ca rồi còn phép phần đang phổ miên rồi lốp lơ cái hào tha rồi lốp tha phép phần đang phổ miên sừng cung mà phép phần đang phổ miên sừng cung để tệ tông từ lơ ca rầm lốp lơ đầy tri cái đây rương bành hà bật lầm mực cái đây bẹp phòn pressure rồi có pi xả cung cái đây bọn bom ona để miên là bom miên ai cho nên thầm nong tam lịch tu sập để bàn mình tranh lâu lơ ekrang cả chọn tu internet ở mấy tv dương nhóm bom on ai cho mình chun tam tu sập cái đây thì mẹ nong tam tu sập cái đây rồi có facebook rồi có skype rồi có thì tiết dương năng bằng cả dương năng bắt đầu bom miên là pi line tam line rồi whatsapp bởi dương miên là group của phê tưởng ơ hay bom ôn ai sai bằng to bom ôn ai bằng chung tất tập hiếp live to cho tập nông tu cả chọn tu internet ở mấy tv bọc dương chồng hay bởi sân bom ôn miên chẳng nạp ở rộm trong chỗ rùm nông ca bắt đầu bom miên chạp ít ngay sai tới khi nhóm năng đạt tu sạp online đầm bay thơ ca thân nạ tùm nông bom ôn ở bây giờ nông cam thì bọc chấm bom ôn ai call direct đầm bay bởi chung bom miên rưu gặp bởi chung chờ rút hiếp màu ở bom ôn tự chân dương bán khơi nhé cái hạt ca phim phim khơi phim phim đó bom miên phim và chun rút phim phim buộc chân một sai phim hay ở lúc ai khai chỉ nhận ri ca to bị lại cả hạt buộc chân nâng thưa ca ở xem thưa ca sẽ mẹ nông tới ở lúc đập bay ở lúc ri ca to bị lại cả hạt tạm đoàn và chân khang tu internet ở mấy chế thì chúng cứ bắt chùm ho rõ đại ca để miên bò miên khúc lại được đập bay trong sọc sai rồi có khơi hạt ca ấy toàn hạt ca ấy mũi bom ôn ai tận đại tầm đâu mau từ internet ở mấy chế TV phim cứ dương miên pê và liên pi mau phẩm môi cả lá dương miên pi pê không bị ngay cứ phẩm môi cả lá đào mau phẩm bấy pi mau phẩm buôn đào mau đập mùi và person đập pê để dương miên bò miên can tràn dương nâng một thai mau hốt đã dương nâng một thai mau để cáp sai và thoa tiện ở pon đập bò miên phần tai cam thi dương vì mau bẩm buôn đó mau pram lưng yết ba dương miên phổ miên tràn phải phần đang phổ miên sệt cây phổ miên miên cam luộc cam thì luộc tinh hay chịu xe cam thì luộc tinh bom ôn ai giờ tầm nẹt nó chịu xe bom ôn là chi phải có trong phẩm mốt được có trong luộc tầm sọc sai tầm nính cứ lúc ai giờ chô được có kho tầm nẹt tầm nông mau cam thì luộc tinh lúc ai sọc sai tầm nính lúc tam tụ internet HTTP đang tạm đoan đòi dương ở miền cái thay ở bên tầng on cái là free of charge ba free of charge ba hay trong chuẩn bị được bom ôn tụ sự chuẩn vinh thạc nông tụ internet HTTP vào dương sớm ở lúc ai cái hào tháp sắp sai tùm ninh lụa nâng tinh xoay miền là bậc cá lụa được ở xoay rộng tùm ninh ở lúc ai cho một nông tụ internet HTTP dương là tam kỳ hạ tầm po www.majtv.asia nó không nói cứ dùng miếng cái này mua cái hàng tháp shop size lụa tầm nính free chắc bom ôn ai shop size tầm nính bom ôn nó cái này nó đòi dương không hôn dương cho mình kết nó tầm lấy ấy tiếng ao bà chắc bom ôn ai shop size tầm nính đã bom ôn miền bà chắc nó về ní bà dương đo ti mình chọn hai chấm bát main support nâng chấm bát gì chẳng ra bà xong group lia hay xong nâng chụp kia là ngày sai tiết bà xong chun cố bom ôn từ xuân tận long là grab thế miền sài gòn sóc sài gòn chấm ra bà retray xuống đây bà xong awkward